Кулӧмдін районса видз-му кутысьяс водзынӧсь мелиорация нуӧдӧмын. Таво выльмисны матӧ 50 гектар. И тайӧ зільӧны неыджыд овмӧсъяс. Кулӧмдінысь фермер Леонид Еповӧс шуӧны борщевиккӧд медшӧр тышкасьысьӧн. Сылӧн муын лёк турун абу. Гусятор оз дзеб, овмӧсас выльмӧдӧма мелиорация. Муясын быдмӧ сӧмын кӧрым. Ковмис, дерт, шыӧдчыны специалистъяс дорӧ. Полметра, метр и идут глиняные трубки, глиняные трубки, да. И туда вода, значит, всё это всасывает и стекает. Этот дренаж был нарушен. То есть где-то там колодцы вытащили, эти бетонные кольца. Почистили, почистили колодцы, да? Где-то под старости они все эти трубки рассыпались. Вот это всё мы вскрывали, ПМК. Отсӧг вылӧ воисны Кулӧмдінса ПМК-ысь уджалысьяс, сылӧн эм став колана техника. Видз-му кутысьяс босьтӧны мелиорация нуӧдӧм вылӧ субсидияяс. Кану бергӧдӧ вӧчӧм уджъясысь 90 прӧчентсӧ. Эти все земли, вот, которые мы сегодня восстанавливаем. Став тайӧ муыс, мый ми выльмӧдам, вӧлі пуктӧма 90-ӧд воясӧ, найӧс эновтісны, и муяс турунасисны, и со ми найӧс бӧр бергӧдам. Мелиорация бӧрын позяс уджавны, и кӧрым заптӧм вылӧ сьӧмыс ковмас этшаджык. Кулӧмдінса нӧшта ӧти овмӧсын тшӧтш заводитісны выльмӧдны муяс. Сідз, Ульянаысь фермеръяс дасьӧсь уджавны 131 гектарын. Коймӧд паяс зілисны нин, уджъяс панісны и Носимын. Тані тшӧтш дасьтасны шыбитӧм муяс. Я всегда говорю, в каждом из нас течёт крестьянская кровь. Кор ми аддзам кустъясӧн тырӧм муяс, кор сэні няйт да гӧпъяс, тайӧ абу бур. Ме пыр шуа, ми быдӧн крестьяна, и сьӧлӧм вылын долынджык, кор аддзам мича гӧрӧм муяс. Пемӧсъясӧс бур кӧрымтӧг видзны оз артмы, а тайӧ быть вӧдитӧм муяс. Сэтчӧ колӧ пуктыны уна вося турун, и мелиорациятӧг некыдзи, и республикасянь отсӧгыс зэв бур. Сӧмын таво вит муниципалитетысь видз-му вӧдитысьяс босьтісны 18 миллион вылӧ субсидия. Ставнас зілясны 233 гектарын.